Чи кӕнуй цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Дзӕбӕхуотӕн зинаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕ номӕй Цӕрикъати Оксанӕ. Национ телеуинадӕ Осетия-Ирыстон бацӕттӕ кодта программӕ Ӕлхуйнӕ. Дзорджин ӕмцаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл нӕ цард нин ка исаразтонцӕ, уонӕбӕл ӕнӕчи гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун, уомӕй зиндӕр ба балӕдӕрун. Нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист, зелн ӕлхуйни хузӕн аци бон дзорӕн мин фарасӕдӕртин дуккӕгӕм анзбӕл. Ӕнцон ӕма сабур рӕстӕгӕй зин исхонун. Зӕнхӕ цӕфсуй, уотӕ нгъизтӕй зӕгъун берӕ бӕстити туххӕй. Фудрӕстӕг ӕрбахаста тухтитӕ. Японий ӕфсӕдтӕ балӕбурдтонцӕ Маньчжуримӕ. Фиццаг къахдзӕфтӕ кодта медбӕстон тугъд Испаний. Ӕгас геополитикон къартӕ фезмалдӕй. Ӕнӕмӕнгӕ, Юрий Гагарин адӕмӕн байгом кодта космос, фал ӕ разӕй берӕ ахургӕндтӕ куст цудӕй. Аци анз Агюст Пикар ӕма Пауль Кипфер фиццаг хатт стратосфермӕ батагъдӕнцӕ. Советон Цӕдеси фӕззиндтӕй нӕуӕг гъуддаг – Горький номбӕл телеуинадӕ байгом кодтонцӕ. Еци рӕстӕг Иристони ба аразун райдӕдтонцӕ радиостанци. Дууӕ гъуддаги дӕр паддзахади цӕргутӕ бауарзтонцӕ. Дзӕуӕгигъӕуи уотӕ хаста революционери ном Орджоникидзе, игом кодтонцӕ берӕ гъӕугӕ бунӕттӕ. Зӕгъӕм, ечи рӕстӕг фӕззиндтӕй Жуковский номбӕл сувӕллӕнтти парк, райгомӕй ӕригон кӕсӕги театр, ачи бонӕй хонӕм Саби. Ӕнзтӕ цӕунцӕ, Советон Цӕдес нӕбал ес, фал ачи бунӕттӕн ба сӕ истори, сӕ цард идарддӕр цӕуй ӕнӕрлӕугӕй. Советон Цӕдеси рӕстӕги берӕ аргъаунтӕ райхалдтонцӕ. Цӕгат Иристони дӕр тох кодтонцӕ дини бунӕтти нихмӕ. Неке сӕ дех кодта, ӕмхузӕн ихалдтонцӕ киристон ӕма пусулмон ковӕндӕнттӕ. Дини косгутӕ берӕ зинтӕ фӕййидтонцӕ. Цӕхуӕн гъуддӕгутӕ цудӕй Иристони ачи уӕззау рӕстӕг, уобӕл нин радзордзӕнӕй Хъусати Асӕхмӕт. Дзӕбӕх уа, Асӕхмӕт. Сау салам. Ечи рӕстӕг Советон Цӕдес уотӕ сунаффӕ кодтонцӕ, ома мах нӕуӕг паддзахадӕн нӕуӕг идеологи ӕрбахастам. Ӕма еци гъуддӕгути хӕццӕ раздӕриккон динтӕ, ӕгъдӕуттӕ етӕ нӕбал гъӕунцӕ ӕма сӕ ӕндӕ кодтонцӕ. Мадӕмӕ куд кӕсуй, Советон Цӕдес йӕ хецӕуттӕ ка адтӕнцӕ, етӕ уӕхӕн идеологи цӕмӕ искодтонцӕ? Мин фарастӕфтӕсӕм азы революци куы рцыди, фӕуӕлахиз, уӕд иу мин фарастӕсӕм азы райдыдтой ног цард аразын. Ӕмӕ загътой, кусӕг адӕмӕн зӕххытӕ уын ратдзыстӕм, фабриктӕ ӕмӕ кусджытӕ, зӕгъгӕ, фӕлӕ цӕмӕй бавнӕлдтаиккой, уый нӕ уыди адӕм. Ӕмӕ уӕд иу мин фарасӕй дыууын фыццӕгӕм аз кодтой ног экономикон политикӕ. Мӕ адӕм бауагътой кусын, мӕ адӕм авд азы бӕрц ӕмӕ схъӕздыг сты, фос сӕм фӕзынди, зӕххытӕ кӕмӕн куыд йӕ бон уыди, афтӕ бахъӕлдзӕг сты. Стӕй уӕд иу мин фарасӕй дыууын стӕм азы ахӕм политикӕ рахастой та, Уӕ фостӕ ӕмӕ уӕ зӕххытӕ цы уӕм иу дон колхозмӕ раттут, цӕмӕй ног цард саразӕм паддзахады. Адӕмы нӕ фӕндыди уый, чи фӕкуыста ӕмӕ сын афтӕ зӕгъынц, уыдон, дам, адӕмы хардзӕй бакуыстат ӕмӕ сӕ раттын хъӕуы паддзахадмӕ. Йемӕ адӕмы нӕ фӕндыди, бирӕ адӕм кодтой уыцы рӕстӕг дин, цы пысылмон, цы чырыстон дин, ӕмӕ уыдон дӕр уыдысты ныхмӕ. Никӕй фӕндыди колхозмӕ цӕуын. Ӕмӕ дины кусджыты сӕхицӕн скодтой знаг. Ӕрӕджы уыдтӕн Санкт-Петербургӕй хонц уым ӕмӕ бацыдтӕн Смоленский уӕлмӕрдтӕм. Мӕ кӕсынмӕ иу лӕг зӕрдиагӕй йӕхиуыл дзуӕрттӕфтау йӕ сӕрӕй сын кувы. Ме мхӕстӕг ӕрбацыд дызӕнӕй сузӕгы. Мӕ дзы стыр плакатыл фыст, что 37 азы Сталин радта ахӕм бардзырд, ӕмӕ ссыгъдӕг кӕнут паддзахад дины кусджытӕй, зӕгъгӕ. Мӕ райдыдтой пырх кӕнын мӕджыттӕ, аргъуантӕ ӕмӕ ӕрцахстой йе рвӕццӕн уӕлдӕр чи уыди хицауад уыцы дины куысты дыууиссӕдз лӕджы ӕмӕ сӕ бангӕдтой ӕгасӕй. Уый мӕхӕдӕг кӕй кастӕн, уый. Ӕмӕ сӕ ӕппӕт хицау чи, уый та аластой фӕсарӕнтӕм, уымӕ Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ӕндӕр республикӕмӕ ӕмӕ йӕм фехстой. Йӕ дзы, стӕй дзы бирӕ сывӕллӕттӕ уыди. Ӕмӕ адӕм коммӕ нӕ кастысты, нӕ сӕ фӕнди ног цард аразын. Адон та афтӕ загътой, уыдон ног цард аразӕм. Мӕ скодтаиккой, сӕхӕдӕг дӕр нал зыдтой. Ӕмӕ ног цард дӕн хъуыди фӕрӕзтӕ ӕмӕ сӕм ницы уыд. Мод адӕмы мулк исын байдыдтой колхозмӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ кӕд никӕй фӕнди, уӕддӕр сӕ тыххӕй бакодтой уырдӕм ног цард аразӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ кӕмӕн дзырдтой, адӕмӕн зӕгъут, ӕрбацӕуой ног цардмӕ, уыдон та сын нӕ куымдтой ӕмӕ сӕ дины кусджытӕ сӕхицӕн скодтой знаг. Цӕгат Иристон ку райсӕм, минкъий зӕнхи бунат. Ма ами дӕр хъӕбӕр берӕ зин гъуддӕгутӕ ӕрцудӕй. Е нур дини туххӕй ку дзорӕм, уӕддӕр е нур Цӕгат Иристон йӕ бундор киристон дини туххӕй дӕр ку дзорӕм, пусулмон дини, раздӕриккон фӕлтӕртӕй кӕци дин байзадӕй, ечи гъуддӕгутӕ ка нцӕ, етӕ хъӕбӕр хъаурӕгин адтӕнцӕ ами. Ӕма Советон Цӕдес ку рцудӕй, уӕд уони гъуддаг ба куд адтӕй? Мӕнӕ устур горӕтти куд адтӕй, уоми куд ӕндӕ кодтонцӕ, ами дӕр уотӕ ӕндӕ кодтонцӕ. Ам дӕр мардтой адӕмы, уӕдӕ чи нӕ коммӕ касти, дины кусджытӕ чи уыди, уыдон нӕ уагътой дин кӕнын. Йӕ уыцы рӕстӕджы Заманхъулы уыдис сарӕзтой хъӕуы адӕм Куысатимӕ сарӕзтой мӕджыт ӕмӕ сын ӕй фехӕлдтой, рафӕлдӕхтой минарет. Ну, дзырдтой мын, чи уыди, уый дӕр, фӕлӕ ам нӕ дзурдзынӕн. Ӕмӕ адӕмы дин кӕнын нал уагътой. Дин та у иумӕ йӕ фӕкӕсы, фӕлӕ Хъуыраны куы бакусай, цы дзы фысти уый, уӕд дӕ царды фӕндагмӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕсдзынӕ. Уым ис афтӕ фыст сабырдзинад, кӕрӕдзи уарзондзинад, кусын, ӕгъдау ӕмӕ дзы ахӕм хабӕрттӕ фысти. Йӕ рамтӕ Заманхъулы уыдис хорз ахуыргӕнӕг Хъуысаты Знауыр, дины кусӕг ӕмӕ адӕм ахуыр кодта, уыцы рӕстӕг уыди ахӕм, рацыдис бардзырд Ленин уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ, 8 азӕй, дам, дӕсмӕ дыууиссӕдз азмӕ хъуамӕ адӕм иууылдӕр сахуыр уой фыссын ӕмӕ кӕсын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бавнӕлдтой ӕмӕ сӕ ахуыр кодтой, фӕлӕ сын фӕрсырдӕм фӕци. Загътой сын, Знауырмӕ бадзырдтой мӕ, Радиуе радзур, дӕ къух сывӕр, гӕххӕттыл мах кӕй аразӕм, уыцы цард у хуыздӕр, зӕгъгӕ. Цы адӕм не ууӕндысты, уымӕн мӕ хуыздӕр нӕ уыди. Никӕй фӕнд йӕ мулк раттын, мӕ колхозмӕ бацӕуын мӕ трудодентыл кусын. Аххос сӕ кодтой, мӕнӕ нӕ ком уыд колхозмӕ, фӕлӕ кӕй фӕнды трудодентыл кусын, ӕз ӕй ӕрййӕфтон уыцы рӕстӕг. Мӕ адӕм цардысты мӕгуыр, ницы сӕм уыди. Мӕ-иу нӕ фыд колхозы куыста шофыримӕ афӕдз иу хатт райста зарплатӕ кӕй хонынц, йӕ трудодентӕн. Йӕ иннӕ дӕр афтӕ. Ӕмӕ уыцы цард никӕй зӕрдӕмӕ мӕ абон федтат, уӕдӕг цӕмӕ ӕрцыдысты ӕмӕ фӕстӕмӕ иууылдӕр уыцы хабӕрттӕ фехӕлдысты, мӕ та адӕм раздӕхтысты частный собственность кӕй хонынц, уымӕ. Ӕмӕ йе Ирыстон дӕр бирӕты се ппӕт ыз нӕ зон, фӕлӕ Хиосы дины фӕдыл бирӕ адӕм фесӕфтой. Уымӕн ӕмӕ ерыс кӕй зон Заманхъулы тыххӕй, фӕлӕ нӕ разы кодтой, цӕмӕй бацӕуой колхозтӕм ӕмӕ кусой паддзахадӕн лӕвар уый. Йӕ Заманхъулы нымад пысылмон хъӕу уыдис 22 хадзыйы бӕрц. Хадзы уый та уыди, Меккӕмӕ Чаздимӕ ламаз чи скодта, уымӕ ӕндӕр цӕстӕнгас уыди, стӕй йӕм адӕм хъуыстой, цы загътаид, уымӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ адӕм сӕфтой. Уӕд загъта, 37 азы Сталин куы загъта, бардзырд куы радта фесафут сӕ, зӕгъгӕ, уӕд ма дзы ахӕм ныхас дӕр уыди, кӕд сауджын нӕу, уӕддӕр кӕд диныл тынг ууӕндонӕй фесафут, ме уон фыст ис уӕ дӕр, 7000 лӕгӕй фылдӕр фехстой, фесӕфтой сӕ. Ердо мӕхӕдӕг кӕй бакастӕн, уый. Ӕмӕ адӕм чи сты, уыдон не ууӕндысты уыцы цардыл. Абон федтат, фыдӕлтӕ афтӕ загътой, садзгӕ зондӕй, дам, зонд нӕй, зӕгъгӕ. Адӕймаг уӕгъд куы нӕ уа, мӕ хъуыдыты мӕ йӕ хорз хъуыдыты мӕ йӕ царды, уӕд инде искӕй уынаффӕ нӕ цӕрдзӕни. Уыдонмӕ та кӕсын хъӕуы, ӕххуыс сын кӕнын хъӕуы, мӕ размӕ цӕуой. Мӕнӕ паддзахад ӕххуыс кӕны, ӕхца дӕтты, мӕ адӕм бавнӕлдтой фос дарынмӕ дӕр, зӕххы куыст кӕнынмӕ. Мӕ уой хорз у. Раздӕр мӕнӕ советон пропагандӕ уотӕ дзурдта, ома революци ӕрцудӕй ӕма уайтагъд адӕм Пысылмон адтӕй, киристон адтӕй, уайтагъд ӕдин фендӕ кодта ӕма атеист иссӕй, советон коммунистон идеологи райста, ӕндӕрӕй нечибал гъудӕй. Фал мӕнӕ дӕу дзубандитӕмӕ гъосгӕ ба устур тох цудӕй, революци рцудӕй, фал уӕддӕр адӕм ба нӕуӕг хецауадӕ чи дзурдтонцӕ, уой уайтагъд нӕ лигъдӕнцӕ уой кӕнун. Фал сӕ фидтӕлтӕй син чи байзадӕй, чи ӕгъдау, чи дин, уой сӕ фӕндадтӕй берети идарддӕр кӕнун, фал устур фист кӕнун багъудӕй уой туххӕй, нӕ? Ер афтӕ уыди, дины ныхмӕ не слӕууыдысты. Дин ӕвзӕр нӕу. Ӕвзӕргом залы дин дӕр, ууӕндын пысылмон дӕр, чырыстон дӕр. Мах дӕр скъолайы ахуыр кодтой, дины ныхмӕ дзырдтой. Ма ууӕндут, ницы ис, афтӕ у, мӕ афтӕ кӕнут, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕхимӕ куы бацыдтӕн, уӕд та мӕ фыдымад фӕцарди 100 азӕй фылдӕр мӕ уый та зыдта Хъуыран кӕсын дӕр, ахуыр дӕр скодта, мӕ уый та ӕндӕрхуызон дзырдта. Мӕнӕ афтӕ у цард, ме мӕнӕ афтӕ кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ермӕ хӕдзары фӕндаджы нӕ хӕдзары дӕр ис Хъуыран, ӕмӕ иу афтӕ загътой, мӕджыты Хъуыран у, зӕгъгӕ. Ме уӕ нӕхимӕ исты фарста куы уыдин дӕр, уӕд-иу уыцы рӕстӕг юристы агуырдтой, нотариусты. Исты фарстайы куы уыди, уӕд ма уыдон хъуыды кӕнынмӕ Хъуыран лӕ къух ӕрывӕрдта ӕмӕ загъта, сомы кӕн мӕджыты Хъуыранӕй, ай афтӕ уыди, зӕгъгӕ. Мӕ нал дыс мӕ йӕ сӕрмӕ ничи хаста гӕды ныхас зӕгъын. Ме хабар уый мидӕг уыди, уыцы кӕд сын афтӕ дзырдтой, афтӕ кӕнут, зӕгъгӕ, уӕддӕр сӕ удыхъӕды цы вӕрд уыди, уый ӕххӕст кодтой сусӕгӕй. Дӕ хӕдзари адтӕн, дӕ дзӕбӕх цардӕмбал Эммӕ Кай. Уой хӕццӕ мин бавдистайтӕ ечи Хъуран. Ӕма ачи бонмӕ цӕмӕй е еу хӕдзари байзадайтӕ, уоми устур нифс гъудӕй. Уой туххӕн ӕма е нур зӕгъӕм рӕстӕгбӕл дзорӕн ӕртинӕймаг ӕнстӕндӕртӕ, уӕд хуарз гъуддагбӕл нӕ банимадтайонцӕ. Ма куд ин бантӕстӕй дӕ фидтӕлтӕн Хъуран хӕдзари цӕмӕй байзадайдӕ ӕма нури бонмӕ уӕ хӕдзари ӕй? Уыцы Хъуранӕн ӕз дӕр йӕ истори тынг нӕ зонын, фӕлӕ ӕз дӕм фӕндзӕм фӕлтӕр, ӕз кӕй зонын, уым дӕм фӕндзӕм фӕлтӕр. Фыццаг зон Габисы рухсаг уӕд, ме рӕджы байстон юнкер уыди. Юнкер та мын ахуыр чи кодта офицер, уый, уый фырт Мысост, Турчы границӕйы, Турчы хӕсты герой. Уыдис ын цыппар чызджы мӕ цыппар лӕппуйы. Ӕвӕццӕгӕн, куы фехӕлдтой мӕджыт, Хъуыран, уӕд ӕй нӕхимӕ ӕрбахастой, уымӕн ӕмӕ Мысост сӕрдар кодта дины куыст. Ӕмӕ скодта, уыди хадзы цалдӕр хатты Туркмӕ. Турчы дӕр уыдис туркаг ӕрдхӕрдтӕ, Кӕсӕджы дӕр уыдис ӕлдӕрттӕ. Ӕмӕ сӕм тыхджын уыди уый. Ермӕ дедушка хуындис Сабих. Ӕмӕ ай кӕцӕй у ацы ном, зӕгъгӕ, ӕмӕ Турчы-иу фарстон ӕмӕ Туркимӕ лымӕн нӕ уыд ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ фыртыл дон сӕвӕрдтой ном. Ӕмӕ ахӕм горӕт ис Сабих, Турчы, стӕй аэропорт Сабих. Уый дын иу. Иннӕ уӕдӕ хӕзнаг уыди, ӕнӕуи Хаджбаг хуыдтой. Уый та уыди министр конной полиции Азербайджаны. Ӕмӕ ацы ном кӕсӕй мӕм кӕсӕджы рдхӕрдтӕй. Мӕ дын куы фӕцӕуын уынджы, мӕ кӕсын уынг, ӕмӕ дзы фыст улица имени Хӕзнагуы. Ӕмӕ ныдздзырдтон уыцы лӕппумӕ, уый уыдис хъӕздыгыл дӕр, ӕмӕ, дам, уый номыл у. Ӕмӕ ирӕттӕ та цардысты, Берд куы рлӕгъдис Аманхъулмӕ, уӕд сӕ сын пысылмон дин райсын кодта, йӕхӕдӕг дӕр уыдис кӕсгон сиахс. Ӕмӕ уыдӕ кӕсӕгӕн фыстой ирон адӕм хъалон сӕ зӕххытӕн, ӕмӕ хӕларӕй цӕрӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕмттӕ дӕр уыдоны нӕмттӕ райстой. Уӕдӕ лымӕн дӕр уӕм, зӕгъгӕ. Ер еда афтӕ уыди ӕмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы Хъуыран куы фехӕлдтой мӕджыт, уӕд ӕй нӕхимӕ ӕрбахастой. Фӕлӕ уый нӕ зонын, фырттӕй, ер Мысосты фырттӕй исчи дин кодта, уый нӕ зонын, Фӕлӕ нӕ фыдымад кодта дин, фӕлӕ уый дӕр ӕй мӕнӕ ламастыдтӕ нӕ кодта, фӕлӕ Хуыцаумӕ куывта. Мӕхи дедушка чи уыд сабих, уый та уыдис 1914 азы хӕсты, фыццаг дунеон хӕсты мӕм Будённыймӕ балмӕни. Мӕнӕ адӕм сафын куы райдыдтой колхозмӕ рацӕуджӕгы, уӕд ӕвӕццӕгӕн уый дӕр загъта, ӕмӕ йӕ фос ӕмӕ йӕм цы уыди, уыдон колхозмӕ батардта ӕмӕ иу мин фараст дыууын фараст ӕмӕ Заманхъул сарӕзтой бӕхты фермӕ. Ӕмӕ уым сси вой хицау Будённый номыл. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый дӕр фӕкасти ӕмӕ дзы 42-й азы хӕсты рӕстӕг уыди 500 бӕхы. Ӕмӕ дзы 300 бӕхы азди хӕстмӕ мӕнӕ Плитищенцӕ радта, уыцы рӕстӕг Ростовы кодтой конно-механизированный корпус. Иннӕ бӕхтӕ тардта Цӕцӕнмӕ хъӕлмӕ ӕмӕ сӕ уым бамбӕхста, цӕмӕй сӕм немыц ма байсой тыххӕй. Херосы Хъуыраны нӕ хӕдзары дины фӕдыл никуы уыди, уымӕ маст нын не скодта паддзахад, мӕ ном Хъуырани, мӕ ном дин, уыцы хабар нӕм нӕ уыди. Ернӕм уыди паддзахы кӕртӕй уыдис ӕвзист уигтӕ, сервистӕ, ерма дзы кубок баззади, стӕй граммофон алцыдӕр дзы уыдис ӕмӕ сӕ музеймӕ раластой. Мах дӕр Заманхъули сын бӕрстам уыцы хабӕрттӕн ӕмӕ ӕрмысосты къамыртӕккӕ дӕр мӕнеди музей. Мӕ мӕнӕ выставкӕ куы ӕндӕр зӕронд адӕм уыдта ӕмӕ выставич кӕнӕм, зӕгъыс, бацыдтӕн, зӕгъын, фенон ӕй, зӕгъгӕ. Йе афтӕ уыди уыцы Хъуыран не мидис, ӕмӕ мах бахъахъхъӕдтам, ме дарӕм, уый у хӕдзары фарн, хӕдзарӕн хорздзинад хӕссы. Ӕз мӕнӕ дӕр куы рбадын, кӕд дингӕнӕг дӕр фӕзӕгъын бисмиллахи рахман рахим, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕ фыды мад сахуыр кодта, мӕнӕ дам ахӕм хсызгон вӕййы, уый куы фӕзӕгъыс, уӕд не зӕр кӕнын. Асӕхмӕт, ӕма Хуцау саразӕд, уотӕ загътай дин нӕ хастонцӕ, фал Хъурани дӕр уотӕ финст ес, ӕма динӕн е тӕккӕ сӕйрагдӕр гъуддаг уомӕн ӕй, ӕма ечи гъуддӕгутӕ гъӕунцӕ. Фал уӕддӕр мӕнӕ дӕ сӕр рахес фарсмӕ ӕви галеу фарсмӕ ракодтай, еддӕр гъӕунцӕ, фал сӕйрагдӕр ба е ӕй, ӕма дӕ зӕрдӕ кӕдзос ку уа, уӕд. Ма дӕ фидтӕлти зӕрдӕ ба кӕдзос адтӕй ӕма, ӕвӕдзи, еци гъуддаг дӕр фӕййанхус кодта, цӕмӕй кӕд ӕма хецауадӕ уони нихмӕ адтӕнцӕ, уӕддӕр ачи бонмӕ Хъуран уӕ хӕдзари байзадӕй ӕма мӕхе цӕститӕй фӕйдтон, куд цитгин уӕмӕ ивӕрдӕй ӕма куд дзӕбӕхӕй дарет ӕма берӕ фӕлтӕртӕмӕ ечи Хъуран фӕйнӕт уӕ хӕдзари. Асӕхмӕт, ма дӕмӕ куд кӕсуй, енур ачи карз миутӕ гъудӕнцӕ ӕнӕуонӕй не нгъизтӕй паддзахадӕ искӕнун нӕуӕг Советон Цӕдеси? Мӕ мой кӕсы стыр рӕдыд. Кӕд уыдон дин кодтой, уӕддӕр сӕ ӕрбахӕстӕг кӕнын хъуыди дӕхимӕ ӕмӕ сын зӕгъ, мын афтӕ ног цард иумӕ саразӕм, зӕгъгӕ, мӕ хуыздӕр цӕрдзыстӕм. Фӕлӕ йӕ адӕмӕн сӕ мулк куы исай, мӕ сӕ колхоз кӕнӕм, зӕгъгӕ, уӕд чи ратдзӕн йӕ мулк? Тӕккӕ чи ратдзӕн, дӕ машинӕмӕ колхозмӕ рацмӕ трудоденты кусӕгы. Уымӕн гӕнӕн нӕй. Уый адӕймаджы удыхъӕд у, ӕмӕ йын ӕндӕрхуызонӕй кӕнын хъуыди. Йер куыд, куыд гӕнӕн ди уыимӕ сын сӕ хицауад амар? Уӕд адӕм кӕнынц хицауады ныхмӕ ӕмӕ власты ныхмӕ сӕ ных мӕ не ууӕндынц, стӕй не ххӕст кӕнынц йӕ домӕнтӕ. Мӕ уордгӕй райдта, уедтӕмӕ сӕ хортӕ сын-иу байстой, мӕнӕ, дам, сӕ кусӕнгӕрзтӕ сын байстой. Ацы мулктӕм бакуыстат адӕмы руаджы, адӕмы зонд дзы хъӕуы уым, адӕмы, цӕмӕй иумӕ ӕрбадтаиккой, баныхас кодтаиккой, тыхмийӕ ницы сараздзынӕ. Уымӕй ницы рауайдзӕни, фӕлӕ йӕ ӕндӕрхуызон кӕнын хъуыди. Йе ркуыд, уый та, ӕвӕццӕгӕн, уыдон хуыздӕр зыдтой, фӕлӕ афтӕ раст нӕ уыди. Асӕхмӕт, история ӕхуӕдӕг тӕккӕ хуӕздӕр тӕрхонлӕгӕй. Е нур уотӕ берӕ рӕстӕг нӕ рацудӕй, ӕртинӕймаг ӕнзтӕй. Ӕма е нур тугъд ку райдӕдта, уӕд Сталин фиццагидӕр адӕммӕ нихаси хӕццӕ ку рацудӕй, уӕд куд райдӕдта е нихас? Братья и сестры, ӕнсувӕртӕ ма хуӕртӕ, ма е ба ке риторикӕй? Е ӕй дингун риторикӕ. Ӕма товарищи нӕ загъта, фал братья и сестры. Ма гъеуӕд фӕстӕмӕ дини косгути дӕр хӕстӕгдӕр кӕнун райдӕдтонцӕ, ма сӕ цард еуминкъий фенцондӕр ӕй. Уой туххӕн ма ечи зин уавӕри Советон Цӕдеси хецауад дӕр балдӕрдтӕй айдагъ товарищей размӕ нӕ рацӕудзӕнӕ ӕма уӕхӕн устур зин тугъди нӕ рамолдзӕнӕ. Фал гъӕуй гъуама бундор федар ивӕрд уа мӕнӕ динӕй. Ма куд дӕмӕ кӕсуй Асӕхмӕт? Ечи зин рӕстӕги Иристон берӕ зиан рахаста, ӕви мӕнӕ иннӕ зӕнхитӕмӕ гӕсгӕ минкъийдӕр гъуддӕгутӕй фесавдӕй? Ерӕй уомӕн дзуапп ку раттон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, адӕм чи сты, уыдон баууӕндысты Сталин ӕвӕццӕгӕн фӕстӕмӕ. Уӕдӕ мӕнӕ нӕ йӕ хотӕ ме фсымӕрты хонызӕг ӕмӕ йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты ӕмӕ сӕ паддзахады сӕрыл сӕ удтӕ радтой бирӕтӕ. Уымӕй гӕсгӕ ӕрмӕст мӕнӕ дин чи кодта, уыдон нӕ, фӕлӕ иннӕтӕ дӕр кӕрӕдзимӕ кастысты, фӕлӕ сын сӕ паддзахад куы сӕм Сталин сӕм бадзырдта, нӕ хотӕ, нӕ йе фсымӕртӕ сӕ куы схуыдта, уӕд загътой, уӕдӕ йӕ рӕдыдыл сӕтты ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕ фарсмӕ балӕууӕм ӕмӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнӕм. Ӕмӕ тынг бирӕ адӕм фесӕфт Ирыстонӕй дӕр. Истори куд загътон, уотӕ хъӕбӕр устур тӕрхон лӕгӕй. Ӕма хъӕбӕр карзӕй ба ӕхе вдесуй, йӕ уроктӕн ку нӕ ахур кӕнай, уӕд. Ӕма ӕнгъӕл кӕсинӕ ма мӕнӕ дӕу нихӕсти фӕсте ке не радзурдтай, ечи зин рӕстӕги Иристон куд цардӕй, мӕнӕ Заманхъули бунатмӕ ркӕсгӕй, карздӕрӕй, ма цӕмӕй ечи рӕдудтитӕ нӕуӕг фӕлтӕр мабал кӕна фӕстӕмӕ. Дӕ салам берӕ, Асӕхмӕт. Бузныг, мӕ цӕрӕнбон бирӕ. Поезд «Красная стрела» алкедӕр не фегъуста. Фиццаг хатт рацудӕй 1900 дуккаг анзи Москва ӕма Ленингради хсӕн. Нур дӕр ма ӕцуд нӕ ниууагъта. ГТО ачи аббревиатура Советон Цӕдеси цӕргутӕ хуарз зудтонцӕ, цӕттӕ дӕн фӕллойнӕмӕ ӕма гъӕуайкӕнуйнадӕмӕ. Уӕрӕсей спортивон комплекс ГТО фӕстӕмӕ ӕримистонцӕ 2014 анзи. Чи нӕуӕг гъуддӕгути бахаудтӕй Остап Бендер. Дзуапп ӕнгъизтӕй базонун ачи анз. Уомӕн ӕма финсгутӕ Илья Ильф ӕма Евгений Петров рауагътонцӕ сӕ нӕуӕг киунугӕ «Золотой теленок», гипербола, гротеск, каламбур, пародия ачи гъуддӕгутӕй архайгӕй бавдистонцӕ советон цард. Сатирикон роман фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ кӕсунцӕ. Кӕци анзбӕл нӕ фӕдздзорӕм нӕ зинаргъ кӕсгутӕ, еу хузӕй рӕстӕг нӕ бон нӕ уодзӕнӕй бавдесун, уомӕн ӕма цард хумӕтӕг гъуддаг нӕй, айдагъ уорс ӕма сау нӕ фӕууй, фал алкӕддӕр ӕнхус кӕнуй исфӕлдистадӕ, нифс дӕттуй, дзоруй нӕмӕ, арв куд гъӕр кӕнуй, уотӕ нӕ цӕвуй, чи медес хӕссуй, уобӕл нин радзордзӕнӕй Цорити Мила. Дзӕбӕх уо, Мила. Дзӕбӕх уо, Оксана. Мила, националон инструменттӕ сӕйраг бунат дӕ царди кӕд иссирдтонцӕ бунат? Мӕ райгуырд цӕйдӕр гъеугъуди кӕнун ма махӕн нӕ хӕдзари адтӕй нӕхе ирон музыкӕ. Ма минкъий ку фӕуустурдӕр дӕн, уӕд мӕ ниййаргутӕ равардтонцӕ музыкальный скъоламӕ. Ахур кодтон гитарӕбӕл, флейтӕбӕл дӕр. Скъолай фӕсте уӕлдӕр ахур Питери. Фал ку фӕдтӕн, уӕд мӕ зӕрдӕ васта нӕхемӕ. Ма исцудтӕн. Базондун дуадӕстӕнон фӕндурбӕл цӕгъдун. Уомӕн ӕма хъӕбӕр рагон инструментӕй, хъӕбӕр рӕсугъд инструмент. Хъӕбӕр рӕсугъдӕй йӕ музыкӕ дӕр нӕма уадзуй, фал цӕстӕбӕл ӕрлӕууй уой туххӕн ӕма акконд дӕр хъӕбӕр рӕсугъдгонд ӕй. Иннӕ ма бафӕндадтӕй националон инструменттӕбӕл цӕгъдун. Ма Иристони ӕнцонӕй иссерун уӕхӕн адӕм кадӕ исахур кӕндзӕнцӕ кенӕ мӕнӕ балхӕнун ӕхӕн инструмент? На республике жин иссерӕнӕй ка ачи инструментбӕл ка зонуй цӕгъдун уӕхӕн ахургӕнӕг. Фал интернете фӕрчи иссердтон Антидети Нати, композитор, музыкант ӕма мӕ исахур кодта ӕма хъӕбӕр устур арфӕ ин кӕнун. Ке мин равардта зонундзийнадӕ ӕма ке фӕрчи базудтон ачи инструментбӕл хӕццӕ куд архайгӕй, уой. Идарддӕр ба мӕхуӕдӕг нуртӕккӕ архайӕм, мелодитӕ куд игъосун, гъе уотӕ цӕгъдун. Нур дӕхебӕл инес Ӕндӕр хузи истӕ кӕдӕййардӕмӕ фӕхӕстӕгдӕр дӕ националон музыкӕмӕ? Алли адӕмихаттӕн дӕр ес ӕхе культурӕ, ӕхе музыкӕ. Е ма махӕн дӕр ес хъӕбӕр ӕнӕбӕрцӕ рӕсугъд культурӕ ӕма музыкӕ. Ма си гъӕуама ма фесафӕн, фал ма ибӕл ӕфтаугӕ бакӕнӕн, уотемӕй ма идарддӕр рахӕссӕн нӕ фӕсте ка цӕра, етӕ дӕр сӕ сӕр сӕ уӕлиау куд хӕссонцӕ, гъе нӕ культурӕ, нӕ музыкӕ. Ӕригон кизгӕ ма националон инструменттӕбӕл райдӕдта цӕгъдун, е уотӕ арӕх ка рцӕуй, уӕхӕн гъуддаг нӕй. Уой дӕр ма адӕм ахур ӕнцӕ нур фӕндурбӕл цӕгъдунцӕ кизгуттӕ, е уоми дессаг нӕбал кӕсуй. Фал мӕнӕхӕн инструмент дӕ зӕрдӕ тунцуй. Е ба арӕх нӕ фӕууй. Мӕнӕ дӕ фарсмӕ ка нцӕ, ечи адӕм ку фегъустонцӕ, цӕгъдес уӕхӕн инструментбӕл, уӕд чи загътонцӕ? Дуадӕстӕнон фӕндурбӕл цӕгъдун ку райдӕдтон, гъеуӕд ме ргом рахаттон нӕхе националон музыкӕмӕ. Нӕуӕгӕй баргъудтон нартские эпос ка хуннуй, нӕхе нартские сказанитӕ, уони дӕр нӕуӕгӕй баргъудтон. Ӕма лӕмбунӕгдӕр кӕсун райдӕдтон нӕ музыкӕмӕ, куд кондӕй, уомӕ. Ма нӕхе цагъмӕ игъосгӕй ба сагъӕс кӕнун, куд ӕнгъезуй рацӕгъдун ачи инструментбӕл, ачи хузи, гъеубӕл сагъӕс кӕнун байдӕдтон. Ӕма хецӕй ба уӕлдай ба мӕ хӕстӕгутӕ, мӕ хеуонтӕ, мӕ зонгитӕ се ргом рахаттонцӕ нӕхе рагон культурӕ ӕма нӕ музыкӕмӕ. Ӕма сӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕй, сӕ зӕрди хатт мин балӕдӕрун кодтонцӕ. Нӕ зӕрдитӕмӕ хӕстӕгӕй ма ибӕл хъӕбӕрдӕр нуртӕкки косун. Ома рахезгӕй ба нӕхе адӕмӕй уӕлдай ма зӕрдӕмӕ цӕугӕ музыкӕ нӕ инструмент исцӕй. Нуртӕкки нӕмӕ берӕ туриститӕ цӕуй, ма етӕ бар фарстатӕ дӕттунцӕ ма фӕрсунцӕ ачи инструментбӕл. Ема е дӕр мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй. Да салам берӕ, ӕгайтима культурӕбӕл уотӕ федар хуӕчес ӕма айдагъ дӕхуӕдӕг нӕ, фал ма дӕ фарсмӕ кӕци адӕм ес, етӕ дӕр ма культурӕмӕ фӕххӕстӕгдӕр ӕнцӕ. Ачи бон айдагъ туристтӕмӕ гӕсгӕ дӕр нӕ, фал нӕхемӕ адӕм ка нцӕ, етӕ дӕр фулдӕр кӕсун райдӕдтонцӕ националон гъуддӕгутӕмӕ. Нур мах ачи программи дзорӕн мин фӕрацӕдӕ ӕртин дуккаг анзбӕл. Ӕма ечи рӕстӕг адтӕй уӕхӕн рӕстӕг, кӕми зӕронд гъуддӕгутӕ, раздӕриккон гъуддӕгутӕ калдтонцӕ, ӕнтъухтонцӕ, дзурдтонцӕ, атӕ нӕбал гъӕунцӕ. Ачи бон мах кӕнӕм нӕуӕг история, нӕуӕг гъуддӕгутӕ, нӕуӕг паддзахадӕ ӕма нӕ зӕронд гъуддӕгутӕ ӕсӕнӕ чи адтӕй, етӕ нӕ нӕбал гъӕунцӕ. Фал цард ба бавдиста ӕма историй раздӕр ка адтӕнцӕ, етӕ гъӕунцӕ, уой туххӕн ма етӕ нцӕ нӕ хай ӕма ачи бон мах ку байронх кӕнӕм, мӕнӕ ачи фӕндурбӕл куд цӕгъдун гъӕуй, уӕд исони бони нӕхе куд хонджин мах Иристони зӕнхӕйӕн уой. Уой туххӕн ма нӕ ӕнгъезуй зӕгъун ӕндӕр зӕнхӕмӕ хаст цӕун, уой туххӕн ма нӕ культурон код ка е фесӕфдзӕнӕй. Ма ӕнӕмӕнгӕ ачи гъуддӕгутӕ хъӕбӕр гъӕунцӕ. Ма ӕхсицгон ба е ӕма фӕсевӕд турндзунцӕ ачи гъуддӕгутӕмӕ. Ма дӕумӕ гӕсгӕ е модӕй? Мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй ечи гъуддаг, ӕма берӕ кӕстӕр адӕм нуртӕккӕ се ргом рахаттонцӕ нӕхе музыкӕмӕ, нӕхе музыкальный инструменттӕмӕ, рагон цӕгъдтитӕмӕ. Ӕма цӕгъдун ка нӕ зудта, музыкалон ахурадӕ кӕмӕн адтӕй, инструменттӕ кӕмӕн адтӕй, уони дӕр сӕ хъӕбӕр бафӕндадтӕй се инструменттӕ ма цӕгъдун ӕма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй. Хуарз ба ма ей, Мила, ӕма гьенур дӕу фӕндуй ду зонис фӕндурбӕл цӕгъдун. Фал хе хӕдзари ечи гъуддаг нӕ байзайуй, фал ӕй дӕ бон ӕй уӕхӕн бунӕттӕ фӕззиндтӕй мах горӕти дӕр ӕма ечи музыкӕ ке зӕрдӕмӕ цӕунцӕ, етӕ ӕрбамбурд уодзӕнцӕ дӕ концертмӕ ӕма дӕмӕ байгъосдзӕнцӕ. Ма кӕсун? Еумӕ бадунцӕ, игъосунцӕ. Ма е хъӕбӕр хуарз гъуддаг ӕй. Удта ма гьенур айдагъ националон музыкӕмӕ нӕ, фал националон нӕхе ӕвзагмӕ ка уомӕ дӕр фулдӕр кӕстӕр фӕсевӕд кӕсун райдӕдтонцӕ. Гьенур ӕримистон мӕй разӕй мӕ программе адтӕй Дмитрий Карасев ӕма уруссагӕй. Нӕдӕр ирон, нӕдӕр дигорон хуӕрифурт нӕй. Фал иронау дӕр зонуй, дигоронау дӕр дзоруй. Ӕма хӕццӕ программӕ ку рацудӕй, уӕдӕй кӕсгутти зӕрдӕмӕ уотӕ хъӕбӕр фӕццудӕй. Ӕма мин ӕрӕги фембалдӕй ма мин загъта, уой фӕсте кедӕр киндзӕхсӕвӕри адтӕй. Ӕма имӕ адӕм цудӕнцӕ ӕ хӕццӕ къарӕ сесунмӕ. Уой туххӕн ӕма сӕ зӕрдӕмӕ уотӕ хъӕбӕр фӕццудӕй. Ма ӕгайтима еци гъуддӕгутӕ размӕ цӕунцӕ, мӕнӕ дӕу фӕрчи дӕр ачи бон. Мила, ма дӕмӕ куд кӕсуй? Гьенур националон музыкӕ, националон культурӕ. Е йӕ сугъзӕрийнӕ ӕнос фӕцӕй, ӕви айсони бон уодзӕнӕй рӕсугъд ӕма кӕстӕртӕ ка нцӕ, етӕ дӕр ма еци рохс музыкӕ хӕссӕнцӕ идарддӕр. Ӕма мӕ гӕсгӕ ирон музыкӕй федӕн ӕнӕ къохти уама мах парахат кӕнӕн нӕ культурӕ, ӕнхус кӕнӕн ӕвзонг музыканттӕн. Дуадӕстӕнон фӕндыр уникалон инструментӕй йӕ цагъд ӕвдесуй адӕми цард, нӕхе адӕми цард. Ӕма ирон музыкӕ гъуама цӕгъда алкӕддӕр. Ӕвӕдзи раст нӕ уодзӕнӕн, куд дин нӕ зӕгъон, цӕмӕй нӕ кӕсгутӕ ка нцӕ, уонӕн музыкалон лӕвар искӕнай. Ци дӕ фӕндуй рацӕгъдун? Мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй рагон хонгӕ ма нуртӕкки цӕгъдзӕн. Табуафси. Мила, ачы рӕсугъд музыки фӕсте зӕрди ес айдагъдӕр рохсмӕ фӕсевӕд тунджетӕ, рохсмӕ цӕветӕ ӕнгом, нифс лӕгдзийнадӕ уарзетӕ, скӕнтӕ муггагмӕ стур ном. Мила, дӕ салам берӕ, де сфӕлдистадӕ, размӕ цӕуӕд ӕма нин рохс кӕнӕд нӕ зӕрдитӕ. Арфӕ дин кӕнун, Оксана. Сумах кастайтӕ мин фарасадӕ ӕртин дуккаг анзи ка рцудӕй, ечи хабӕрттӕмӕ. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ.